tarde voy a subir un video de cómo hacer pan con chicharrón, o sí, pan con chicharrón, así nomás les dejo corto. Vamos a empezar desde cero y vamos a ver qué onda. Hoy es domingo, hoy me tocó descansar por fin después de una semana larga de trabajo y mañana es lunes, o sea, otra vez volver a trabajar. Qué paja, no quiero ser, ya no quiero ser adulto. Bueno, nada, contarles bueno, como el último video había hecho, que había hecho un pastel de papa, bueno, no sabía bien, no sabría bien qué tipo de video subir, así que, no sé, por ahí si me dan las ganas de subir, voy a subir cualquier cosa, cualquier cagada, así que, nada. Hoy me tocó limpiar, después de mucho tiempo, después de una semana, todo sucio estaba. Me tocó limpiar, me tocó barrer y bueno, menos mal, por lo menos estoy bien, estoy en un lugar grande, no sé si se llega a ver, esta es la cocina, parte de la cocina, tengo los platos sucios, está acá mi gatito, ay mi amor, y nada, por lo menos estoy en un lugar más tranquilo, más grande, bueno, está el termotanque, está el baño, que es bastante grande, estoy acá en mi pieza, que también es de hecho muy grande, mucho más grande del lugar de donde estaba, ahí está mi gatito, papi. Toda mi cama toda desordenada, pero bueno. Eh, ¿Qué pasa, mi amor? Pero bueno. Nada, no sabía qué hacer, así que me dio ganas de subir un video, así que bueno, voy a subir el cómo hacer pan con chicharrón. Así que algo así me había explicado hoy mi vieja, no, ayer me había explicado que se tiene que cortar la grasa y ponerla a fritar, a tostar una vez que esté tostada. Una vez que ya esté como chicharrón, hacer la masa, bueno, claro, empezar a hacer la masa y mezclar todo el chicharrón en la masa y empezar a hacer una bolita, y después, bueno, ir haciéndolo repartiendo como pancito y bueno, meterlo al horno. Según yo es fácil, nunca lo hice, pero ahorita vamos a ver qué pedo. Bueno, me olvidé que hacer el chicharrón cuesta un montón, o sea, tarda un montón, no que cuesta, tarda un montón porque hay que freírlo y... ¡Puta madre! Voy a intentar hacer bizcochuelo, así que vamos a ver qué onda, vamos a ver qué pedo. Terminé de hacer bizcochuelo, así que quedó bastante bien. Está muy bueno. Me parece que le faltó cocer un poquito más, pero bueno, ya está. Está muy rico, está bien esponjoso. Y ahora estoy esperando a que se levante la masa del chicharrón, así me pongo a hacer pan.